Sono di mane juga banyak begitu leh. Ya makanya hal-hal itu yang maksud saya ditelitilah sebelumnya terjadi. Sebab kalau sudah terjadi, apapun mau tidak mau kita sebagai masyarakat, apa gua kata yo. Koran apa tuh, Pak RT? Pak RT? Pak RT? Koran apa ini, Pak? Pak? Koran apa ini? Baru. Ya kalau koran lama udah soek. Maksudnya bunyinya gitu, bunyinya apa, beritanya gitu, beritanya apa? Nah, lihat apa tanggalnya tuh. Saya emang nggak nanyain tanggalnya, maksudnya ini beritanya apa gitu. Itu mana terbalik. Sok bisa baca koran, tulisannya di nyungsang. 1 miliar apa nih? 1 miliar, mungkin 1 miliar. Pembayaran apa itu? Pembayaran apa ini ya? Lu kan baca koran bukan di sono. Pak RT bukan-bukan aja dah. Hello. Bukan hello, tulisannya itu mana kecil banget. Kayak dulu aja lah gua lu, Le. Ya orang diungsepin. Lu heran lelaki, lu demen lelaki lu apa nih? Ini apaan sih maksudnya? Lu kayak si Is juga sih lu. Ya emang sih rencana saya sih ya kalau emangnya semuanya bersetuju, mungkin ke musim depan saya ada rencana nikah sama Is. Iya memang gue juga bingung mikirin nih. Lah jadi mikirin si Iis, Pak RT. Kenapa emangnya? Tawa pula. Sekarang nyawa manusia udah nggak ada harganya, Li. Soalnya? Ah, saya kira nggak begitu. Apanya? Saya kira nggak begitu. Emang dari itu. Soal Iya. duit, duit, soal bisnis, bisnis, soal saudara ya saudara. Begitu Pak RT caranya. Iya, urusan duit mau duit. Urusan saudara, saudara. Nah iya. Urusan orang tua, orang tua. Nah iya. Iya nggak? Ya namanya emang yang udah harusnya begitu, kita mau bicara apa lagi? Ya, lu nggak ngerti sih lo. Nggak ngerti bagaimana sih? Iya itu sama berarti tujuannya. Apanya? Nah iya yang Pak RT bilang tadi. Mengapa? Urusan dunia, dunia, urusan bisnis, bisnis, urusan saudara ya saudara. Bapak lo? Ngapa bapak lo? Ngenger. Tuh, makanya saya juga jadi bingung Pak RT ini. Kenapa jadi begini ya persoalannya? Itunya saya suka heran gitu. Suka ngelamun di rumah. Apa harus begini terus begitu? Ya, emang ada juga, Li. Lurah itu memang begini, Li. Ya ada juga menjalankan umpamanya. Tempo-tempo tanah orang dibikin aja surat. Nggak tahu tanah itu sengketa, dia bikin aja surat. Banyak itu. Di sana di mana juga banyak begitu, Li. Ya makanya hal-hal itu yang maksud saya ditelitilah sebelumnya terjadi. Sebab kalau sudah terjadi, apapun mau tidak mau kita sebagai masyarakat, apa gua kata yo. Tanah begini, Li, tanah tempo-tempo udah jual kepada orang, ada juga yang dijual lagi kepada orang lain lagi. Nah, hal ini yang perlu kita bahas. Banyakan tuh tanahnya satu, suratnya bisa ada 3, Li. Duh, kok bisa begitu, Pak RT? Jadi udah dijual, dijual lagi. Apa itu nanti? Bukan si pemilik yang menjual. Itu nantinya nggak kena, nggak ada apa-apa tuh, Pak RT? Nantinya. Ya, Pak. Si orang kedua. Gue biar bener, RT, gue belum pernah lihat sembarangan sangka lo. Nah, ini jadi berantem sama dia nih, banyak kita nih. Lingkungan gue belum pernah Iya, begitu. seperti tanah ini kan udah dijual sama si A. Si A jual lagi sama si B. Ini si A ini apa nggak bisa nuntut nantinya? Ya makanya taruh di bawah, ono. Waktu gue jadi kebelangsak aja kena sasaran tuh, Pak RT. Saya malah tambah bingung aja. Saya lihat di kampung ya, orang suka nggak kenal sama saudara. Bisa saling bunuh gara-gara jual tanah. Coba, dia misalnya abang yang jual, adiknya nggak mau tanda tangan. Padahal kan sebelum dijual, seenggak-enggaknya dia runding dulu sama saudaranya. Apalagi sama orang tua. Nih, teman-teman orang tuanya jadi sasaran. Lu jangan pada jeblak bae lu. Nah, iya emang kenyataannya iya kok. Jangan suka ngomong-ngomongin Blora. Siapa ngomongin Blora? Buset! Wah, bener-bener parah nih kupingnya. Saya emang nggak ngomongin lurah. Tetangga saya pertama yang jual abangnya. Kata saudaranya, bapaknya nggak tahu. Kok ini bisa dijual? Itu fitnah, Li. Buset! Kok fitnah? Fitnah, ini kenyataannya. Itu omong kosong bahwa pelurah itu nyekek adalah orang tuanya. Bohong itu. Wah, kupingnya parah nih Pak RT dah. Saya laporin lo. Lah buset, pengen tahu laporin. Lah, siapa yang ngomongin Pak Lurah? Tetangga saya ini mah. Nggak bisa pasti kalau gua laporin kalau gua mah. Wah, cilaka dah gua kalau begini caranya nih. Lu jangan kira lu dikandangin baru rasa lu. Emang saya nyolong apa, Pak RT? Nyolong aja. Ngomong bener-bener dikandangin. Jangan sembarangan aja, emang saya dikandangin. Lu kira Lurah bunuh bapaknya? Siapa yang ngomong bunuh Pak Lurah? Emangnya kalau ngomong dengerin dong. Mandi kalau pagi. Ngomong jangan senaknya lo. Kita yang kagak denger. Kita ngomongin tetangga kita jual tanah berantem orang tuanya. Katanya lu udah nyakek anaknya. Berarti jadi anjing belangsak lu udah diubur. Gua kalau gua kagak bilangin bener lu. Dulu gua, Pak. Dulu. Apaan lu? Berde. Ini bukan itu yang saya omongin, tetangga saya jual tanah katanya udah lapor sama orang tuanya. Jadi orang tuanya nggak terima. Saya sih nggak ngomongin Pak Lurah. Udah pernah lu dapet omongan dari siapa sih? Nah, orang saya yang ngurusin tetangga saya sampai sekarang belum beres urusannya. Nah, mama. Sok tahu. Punya bini emang kaya lah. Allahu Akbar. Irin! Irin! Kenapa kan? Rin! Kenapa? Jangan gini. Juragan kesetrum? Bukan kesetrum ini bikin setrum. Juragan ngapa itu? Ono. Apa? Ono. Apaan kan? Harta atau nyawa. Si budak dari gua hantu. Ya Allah, Rin. Ya Allah, Rin, kalau bikin urusan gimana, Rin? Dari mana kan? Itu. Dari Blok M kan kan? Lu blok M yang macam-macam. Ini cuma blok bukan blok M. Si budak dari gua hantu, Rin. Itu siapa yang naruh kan? Si budak yang naruh. Ini budak bocah mana? Budak penuh. Si budak dari gua hantu. Itu lu kagak lihat itu. Wah, Gan. Kalau bener ini si budak dari gua hantu mah Gan. Saya mah kira kali si budak dari Blok M. Kalau yang dari gua hantu mah Gan, tukang makan darah, tukang makan orang Gan. Wah, ampun aja Gan. Waduh, Gan. Gua kagak mau, Rin. Gan. Ini gua juga takut urusan ini. Kalau si budak bener dari gua hantu mah Gan, saya mah sekarang begini Gan, bukan gak sayang sama juragan, saya permisi aja Gan, saya mau pulang, saya takut Gan. Ilah, Allah ampun Gan. Lu mau tinggalin gua sendiri, gua sudah mati sendiri kan? Bukan Gan, darah saya cuma segini-gini ya Gan, kalau duyup dia, waduh gak sanggup Gan. Saya permisi aja, saya mau pulang Gan. Aduh. Gua duit mah gua kagak pikirin, kalau gua mati, Rin, gua belum kawin lagi, Rin. Gimana lu sadar dong, Rin? Saya mah Gan, kalau juragan, wah, andai kata soal kawin saya mah nggak pikirin Gan, cuman karena kita buat usaha daripada kita mati di sini, saya mah Gan, saya pulang aja juga, Gan, mati juga nggak apa-apa, hidup udah kenyangan dulu. Aduh, saya mau balik aja deh Gan. Begini, saya mau pulang Gan. Lu kesian sama gua nggak, Rin? Kesian mah kesian Gan. Sekarang gini lu panggil si Mani. Ini Gan. Dulu, ah, gua takut. Takut-takut ini celana saya soek. Ya, dulu lagi. Ya, soek lah. Lu panggil si Mali Tong-Tong aja dah. Si Mali Tong-Tong? Iya, lu panggil dia mendingan deh. Oh, si Mali jagoan kampung Bengek? Oh, bener, dia. Pendekar kampung Bengek? Iya. Waduh, Gan. Itu ngapa jadi manggil dia? Kalau manggil dia mah Gan, dia mah mahal. Dia mah mau juga belain karena uang mahal. Kalau murah dia kagak mau. Gan nih, Gan, yang udah-udah. Kalau pendekar budak kan ngapa datang kemari kan? Nih nyinyor di sini duluan kan nih. Kalau darahnya belum asat sampai garing kan belum berhenti kan. Wah, makanya saya mau pulang aja. Jangan. Gaji lu gue naikin, Soalnya si budak itu dari gua hantu, itu anak biang hantu kan. Jadi dia mah itu udah cucunya juga paling raja galak. Takut. Gaji lu gue naikin. Ada naikin. Gaji lu gue naikin. Gaji saya ditaikin saya di sini. Ngapa belum pengen ambil gaji? Itu si budak udah datang dienyot darah saya. Ya. Makanya sekarang lu panggil si Mali Tong. Lu panggil Mali Tong. Dia minta bayar berapa duit, pokoknya gue bayar. Itu jago pendekar sini. Iya. Pendekar mungkin panggil. Iya. Yang nyuruh juragan. Iya. Aduh. Kenapa? Nggak punya ongkos kan? Ongkos. Aduh. Ongkos. Aduh. Berduit. Ongkos. 15.000 kan. Wah, mahal amat. Apaan lu? Bukan kan. Soalnya motor mahal satu kan. Aduh.